Hola, ¿desde qué país me estás viendo? Si aún no te has suscrito, no olvides suscribirte a mi canal y activar las notificaciones para no perderte mis nuevos vídeos. De esta manera podrás seguir y compartir el contenido actual de mi canal. Gracias y gracias de antemano por su apoyo. Disfrute viendo y estad atentos. de Demir nació el 26 de febrero de 1992 en Cocaeli, siendo el menor de una familia con tres hijos. Después de que su madre y su padre se separaron, se mudó a Estambul con su madre y su hermana mayor. Después de formar parte del equipo de baile del famoso cantante Bengu, empezó a bailar en el equipo de Epesus Gels. Participó en el vídeo musical de la canción, Ate Unut, de Mustafa Sandal de su álbum Carisma. Tuvo su primera experiencia televisiva con el personaje Aylin en la serie de televisión Sanavir SR Yorum, que comenzó a transmitirse en 2013. Más tarde interpretó el personaje de Alia en la serie de televisión Kurt Seyit Besura. Los papeles principales de la serie son Kuantatl Tu y Farah Pabduya. Interpretó el personaje de Met en la película Tut Sozunu, protagonizada por Zafer Algoz, Kemal Ukar, Hirai Altnok, Serdar Sanal y Erkan Khan. Posteriormente en 2015 interpretó el personaje de Asl en la serie de televisión Cile Kokusu, en la que compartió papeles principales con Yusuf Zim. Demet Demir y Ozan Kok se casaron el 28 de agosto de 2022. Sin embargo, el matrimonio de la pareja no duró mucho. La separación de vidas de Ozdemir y Kok, que se divorciaron el 8 de mayo de 2023, fue impactante. Ozan Kok, que dejó a Demet Ozdemir, habló tras la separación. El famoso cantante dijo, dado que el tema es importante y serio, hay muchas lecciones que aprender de él. Demet Özdemir pasó casi todos los veranos en Grecia después de su divorcio. El motivo fue que se reveló que estaba enamorada del DJ griego Sergio. Al parecer, Demet Özdemir incluso compró una casa en Grecia y vivirá allí para estar cerca de su amante. Ozdemir permaneció en la agenda con estas acusaciones durante todo el verano. Demet Özdemir aclaró todas estas acusaciones, aunque tarde, después del final del verano. Sobre la relación, hice muchos amigos allí. No tengo a nadie en mi vida. Nunca me ha roto el amor. El amor no es algo que deba cerrarse o buscarse. No sé lo que hace el amor. Yo, sobre la casa en Grecia, no tengo ninguna intención de irme de Turquía. Puede suceder algo así. Amo mucho a mi país. Todo mi círculo social, colegas y colegas están aquí. Ozan Kok hizo una declaración al respecto después de su divorcio. Video de YouTube: Su amigo cercano es el Jenner en 2017. Kop, quien fue invitada al programa Carroba, dijo: Soy una viuda favorita. El famoso cantante dijo: Haces un plan para tu vida. Y cuando ese plan no funciona, ambos sienten como: Hice un plan, pero no funcionó. Fracasé fracasamos. cop preguntó a Yenender: Esta situación le hizo tomar nuevas decisiones. Preguntó. Respondió a la pregunta: Por supuesto. Dado que el tema en sí es un tema importante y serio, hay muchas lecciones que aprender de él. Definitivamente lo he aprendido. También hay cosas que aprenderé y luego aprenderás tú. Puede haber cosas de las que me daré cuenta más tarde. Finalmente Ozankock dijo, hay algunas cosas. Realmente dices, esto no me sucederá a mí. Mis planes son claros. Todos pensamos que no vamos a morir, vamos a morir. Fue genial en todos los sentidos. Estoy feliz de estar vivo. Me alegra que me haya pasado algo.